Abu Ammar Jununir ki mehénnot, jihad goijjé dine raite cúnar Arkanot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 8 tarík, 7 mac 2025. Arkanor bútore becá bicí zottuwa ónor zoriya, becá bicí manúic ókkolóttu luksan ónor zoriya, ar din bodin Ruáingga ókkolór uore Mog bagir torfóttun din bodin hámla gorédde inor babote, ar yar baade kissú híngilla bidecór hóbor ó onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé becá bicí Arkanor bútore dó ar híngilla Mondu Busidong Rasidong modé becá bicí faní ban ónor zoriya, tuán ónor zoriya becá bicí manúic ókkolór gór duar ókkol báiyoré híngilla giyé hoódde yíanor iyó zana giyé. Ar híngilla becá bicí híngilla manúic ókkolóttu ál goríyoré, ar híngilla becá bicí luksan ói giyé goi. Ar ítara ar híngilla hána fina loiyoré, ar híngilla táka loiyoré, taráttun tofolik faa foredde yíanor modé Mog bagiye becá diyar híngilla Mog bagiye hoódde añárar iyó tuáñráttun modot gorí zaa foribó buli hoiyóre Ruáingga ókkolór uore húciyari dedde yíanor iyó lot faa giyé. Ar yar baade becá bicí kissú faní ban tuán ónor zoriya becá bicí manúic ókkolór gór duar ókkol luksan ói giyé dé yíanor iyó zana giyé. Ar yar baade ziín niki híngilla Mog bagiye din bodin Ruáingga ókkolór uore híngilla zulum ottasar gorér, híngilla fuain ókkol dóri dóriyoré mura bútore loizar gór hoódde yíanor iyó Arkanottún kissú báiyainde añárar hañsé riport goijjé. Ar yar baade ziín niki híngilla, ziyán niki Busidongor hári, ziyán niki híngilla Wariyong asé, héntun aijja kissú Mog bagi ókkol fuimmalir modé 400-500 Mog ókkol góliyoré Ruáinggar gór ókkolór modé dhahaiti gorér hoódde yíanor iyó lot faa giyé. Ar híngilla óiya noiya baza di diyoré tarár góttu híngilla gór ókkol sek goríyoré thiañ fuicá ókkol dohól gorédde, dhahaiti gorí gorí loizar gói hoódde, malfottor ziín far iínoré Mog bagir torfóttun loizar goidde yíanor iyó zana giyé. Aró yar baade Mondu hárir modé ze kissú farar modé Mog bagi ókkol tákibolla bóliyoré tará héstan lor bóli hoiyóre uggwá Ruáinggaye RRI TV News or modé hóbor diyé. Aró ítarar torfóttun hoódde añára tuáñrar góroré sólibolla bóliyoré añáráttu tuáñrar góror modé táka forer. Ar zodi tuáñra zodi táibolla zaga nodódde ói tákile tuáñrar gór iín furat de félaiyum bóli hoiyóre yó Mog bagir torfóttun Ruáinggare húciyari diyé dé yíanor iyó lot faa giyé. Ar híngilla zodi tará híngilla ek sátta, dui sátta híngilla táki faredde ói tákile yó ítara din bodin híngilla gór iínoré kobza gorí laker hoódde yíanor iyó zana giyé. Aró yar baade becá bicí fuain ókkol dóri dóriyoré manúic ókkol híngilla mari féle loizar gór, ar becá bicí thiañ fuicá ókkol dohól gorér hoódde yíanor iyó saf goríyoré zana giyé. Kiyólla hoilé Ruáingga koumor uore din bodin foijjonto ehón becá bicí hámla gorér ar híngilla zulum gorér. Mog bagir torfóttu Ruáinggare híngilla becá bicí nattafaki zulum gorédde. Ar híngilla Bormar hókumote 2017 salor modé ze Ruáingga gínor uore gór duar furat di mari félaiyé dé asé, iínor bodola hódode Mog bagir torfóttun loizadde yíanor iyó zana giyé. Aró yar baade híngilla Mog bagir torfóttu Ruáinggare híngilla zedin niki híngilla tuáñrar bútottu hátiyar dóijje dé híngilla zedin niki añára lof faiyé dé ói tákile hítarar fara yíanoré yó furat diyum buli hoiyóre Mog bagiye hoiyé dé héntu zana giyé. Mog bagir torfóttun aró uánoré kiliyar gorédde tuáñrar bútore hátiyar dóijje dé hítara híngilla farar modé góliyoré zodi híngilla hámla gorédde ói tákile, añáráre zodi dahái nodedde ói tákile yó tuáñráre becá bicí mara dóra goríyum buli hoiyóre Mog bagiye Ruáinggare húciyari diyé dé yíanor iyó lot faa giyé. Ar becá bicí híngilla ARSA dormiyanor modé dó ar Mog bagir dormiyanor modé din bodin hámla gorí aiyé dé héçe bútore híngilla ARSA becá bicí kamiyabot asé dé yíanor iyó saf gorí Mog bagiye kiliyar gorér. Ar híngilla kiyólla hoilé Mog bagiye, híngilla Mog bagiye fañs zon morilé Mog bagiye híngilla añárar Mog bagi loiyóre larái nuo buli hoiyóre tará enzam diyailé, kintu ARSA torfóttun híngilla taráre maijjé dé yían fura sáfot hísafe taráre dilé yó, kintu Mog bagiye honóttor modé añárar loi larái nuo buli hoiyóre kobul goríyoré duniyaire dahá de yíanor iyó zana giyé. Ar yar baade ziín niki híngilla ARSAttú íngilla beca diyar íngilla taráre samana ókkol, gáñthi ókkol kobza gorí faribálla bóliyoré ARSAr torfóttu mojbutor sáte ham ókkol mumikká gorí aiyér dé yiánoré Ruáingga fura koumoré dawot hísafe kobul taráre mesej diyé. Ar íngilla ARSAr torfóttun híngilla zedún niki Ruáingga yut ókkol mujahid bonibálla bóli tuáñráttu Arkan ze maincóttu Arkan hoóde yíanoré ador muhábbot lage hítara añárár fúañti aiyóre híngilla loráir modé cámil ói faribálla bóliyoré Ruáingga koumor hañsé ARSAr torfóttu membor ekzone dawotoré diyé dé yiánoré yó añárár hañsé mesej goijjé. Ar yar baade ziín niki híngilla ARSAr torfóttu dó ARSAr torfóttun híngilla zibá yarir gurúp Nobi Hóson gurúp zibá asé ítarar torfóttun mumikká beca diyar híngilla oparecon uggúa solibóu dé héçe bútore sairgán gáñthi loiyóre mumikká tará kobzar bútore goríbou dé yiánoré yó lot faigiyé. Aró yar baade becá-becí híngilla ziín niki Ruáingga ókkolor uore din bodin hámela gorí aiyér dé óilde ói tákile Mog bagiye ARSAr torfóttu híngilla taráre mojbutor sáte maribóu bóli hoiyóre yó ARSAr torfóttu Mog bagiré húñciyari diyé dé yiánoré yó lot faigiyé. Ar ziín niki NUG Dual Aicor torfóttu mumikká militerire hámela goríbolla bóliyoré, militerire decór modé kanun fíak goríbolla ar ítararé hókumot goittó nodibólla bóliyoré, íngilla NUG torfóttun mumikká kucíc toiyari loiyé dé yiánoré yó zanaigiyé. Ar íngilla militerir torfóttu NUG re dua PDF ore dawot hísafe añára tuáñra loiyóre íngilla miliyóre decór modé kanun hísafe solaiyúm bóli hoiyóre militerir torfóttun taráre dawot diyé dé héçe bútore zibá niki NUG ye héngila ziín niki tinnán corotoré ar ítara kobul goríle héngila NUG dua PDF e militerir fúañti sáñt tákibou bóli héngila tará loiyóre wada goijjé. Ar héngila militerir torfóttun beca diyar héngila hoódde añára tuáñra loiyóre dhimokresi hísafe ar héngila decór kanunoré ar héngila decóre solai zaibólla bóli héngila tiní dhaiyór torfóttun beca diyar héngila tará hókumot boniyóre ar héngila ham ókkol gorí zaibólla bóli mumikká ítararé hoiyé dé héntu zanaigiyé. Ar héngila NUG torfóttun mumikká decór modé hóti óidde ar héngila duniyar modé ar héngila decóitta manúic ókkolóre ziín niki héngila ham ókkol hóraf ham ókkol goijjé dé híinoré héngila tattú sáfus ókkol diyóre za foribóu bóli hoiyóre héngila NUG r president Dual Aice hoiyé dé yiánoré yó sáf gorí zanaigiyé. NUG r president zibá niki Oncomu asé ibár torfóttun NUG loiyóre ham gorédde becá-becí héngila deri óileyo héngila NUG r president zibá niki héngila Oncomu asé íte héngila Jinibar modé Ruáingar Mog bagi ókkol loiyóre ar héngila ziín niki héngila Mog bagi ókkol loi miliyóre Ruáingaré decór modé wafes dibólla bóliyoré becá-becí kucíc goijjíl dé yó asé. Ar yíanor modé hítar hotá yíanoré héngila duniyaiye kobul nógoré dé yíanoré yó sáf gorí zanaigiyé. Ar Oncomu hoóde híte thiañ fucá loi besakina hónor zoriya ar becá-becí Mog bagittú héngila 1 kuthí thiañ híte dóriyoré Ruáingaré nizor decór modé héngila Mog bagir hátor modé gosáibálla bóli mumikká NUG loiyóre dó mili kucíc goijjé dé híyanor modé Oncomu hoóde íte nakamiyab óiye dé yíanolla bóliyoré héngila zibá niki Mog bagir Tuemen Aing asé hítar torfóttun héngila Oncomulla bóliyoré NUG modé dorhás ókkol foóñiccé. Ar yar baade héngila ítare héngila NUG r presidentor torfóttu NUG ttún nelai dibolla bóliyoré Oncomu zibá asé hítare héngila íntun bair goríbolla bóliyoré héngila dorhás goijjé dé yíanoré yó sáf gorí zanaigiyé. Ar yar baade ziín niki héngila Mog bagilla dua militeri dormiyanor modé ítara héngila duniyaiye terrorist group ziín hoiyé héngila duniyaiye ehón héngila Mog bagi ókkolóre héngila militeri ókkolóre terrorist bóli hoiyóre duniya agagurar modé nam ókkol tuwai diyé dé héngila dhífalak goijjé dé yíanoré yó sáf gorí zanaigiyé. Ar héngila Mog hoóde iíne héngila duniya agagurar modé héngila Bormá dua ar héngila Mog miliyóre héngila duniyar modé fózzatore baráiye dé yíanolla bóli ítararé terrorist hoó foribóu. Ar ítararé ICC modé tulíyoré furafuri hítara sáñza yíanoré hámaha kobul háa foribóu bóli hoiyóre héngila kissú international levelot ham gorédde héngila kissú siyasi manúic ókkolé héngila tarár Twitter modé lekédde híntu zanaigiyé. Ar héngila beca diyar héngila Mog hoóde híine Arkanor bútore Ruáinga Musolmanor uore din bodin zulúm gorí aiccé. Ar héngila becá-becí Mogor zoriya duniya agagura fózzatore héngila bari aiccé bóli hoiyóre international modé ham gorédde hítara bába sinta gorí duniyaire hoódde yíanoré yó sáf gorí zanaigiyé. Kiyólla hoilé militeri hoóde íbaye héngila ziín niki Dhoóñr dhoóñr hítara delegation ókkol Bormár modé zaiyóre hálhali yó saiyé dé héçe bútore Bormár honókkan éngila ruloré éngila tará dóri nofaré. Ar Bormá hoóde yíane becá-becí duniyar Ruáingga musúlmanor uore zulúm gorí aiccé dé yíanor modé furafur militeri dó Mok ókkol furafur cámil asé dé yíanoré éngila musúlmanor uore din bodin gair komi goijjé dé yíanollá bóli agagura éngila becá diyar éngila larái ókkol óiye dé bóli hoiyóre ítararé éngila duniyat tulíyoré sáñza donnán becá-becí zoruliya bóli éngila kissú internationalot ham goré dé manúic ókkolé sinta báfona goijjé dé yíano zanai giyé. Ar éngila Bangladecór kemor bútore haindá báñgiyóre gór ókkol din bodin zottuan becá-becí baónor zoriya Baluháli kem 10 modé héngila kissú far báñgiyóre ar éngila kissú manúic ókkol uggúa maiyafua héngila faní loi aiyédde é thaimor modé maiyafua uwá far báñgi haindár bútore góille dé íbar nam óilde Tosminara, bafor nam óilde Solimullah, híba far báñgiyóre héngila foriyóre ar íba becá-becí meçi záfai giyé dé héntu zan mori giyé dé yíano tarár femili membor ekzone añár hañsé riport goijjé. Ar éngila ziín néki héngila kemor manúic ókkolé NGO ókkolóre becá-becí aros goijjé dé, ziín néki far haindá ókkol asé dé asé, iínoré héngila bodda ekkán dheng diyóre héngila taráre far ókkol iínoré sóoli lakónnan becá-becí NGOr ham óilde éngila añárar torfóttu UNHCRoré dorhás gorír bóli hoiyóre éngila kissú Ruáingga maa bóinain dé UNHCRor hañsé dorhás gorédde héntu zanai giyé. Aró yárbade kissú manúic ókkol becá-becí moredde dó ar éngila faní banor modé becá-becí góror modé luksán ódde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar éngila kissú Bangladecór hókumotor ain zodi éngila rifúzir manúic ókkolé no manedde ói tákile éngila sórharor onumoti sára kemor baáittún héngila lassa fuça lofaiyé dé ói tákile héngila Bangladecór hókumotor fottún ekcon loi zaibou bóli héngila hókumotor fottún hoiyé dé yíanoré yó zanai giyé. Ar éngila añára nizor decór modé wafes fíri zaibollá bóliyoré, añárar decór modé añárar azadi faibollá bóliyoré, héngila Bangladecór hókumot loiyoré, héngila miliyóre dorhás goríbollá bóliyoré, héngila ezazot diya asé bóli hoiyóre, Bangladecór hókumotor fottún héngila dibelak goijjé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar Bangladecór hókumote añáráre zingila ador muhábbot goré, honó decé héngila nogoré dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ruáingga musúlman dé yíanollá bóli, Bangladecór hókumot musúlman dé yíanollá bóli, Ruáingga ókkolóre din bodin héngila tará ador muhábbot gorí aiyé, tará zanor uore héngila hóraf nuó dé héngila ham ókkolóttun, hóraf hamottún basai, sefthi diyóre basar dé yíanoré yó zanai giyé. Ar héngila Bangladecór hókumotor BNPr kissú héngila zomáti lidar ókkolé héngila zibá Cinar embasi ókkol asé ítarallói